Nii, suur aitäh teile. Nüüd vaatame teid väiksemates gruppides, et kohtunikel oleks natuke lihtsam hinnata. Seega palun lavale numbrid 284-288. Suur aplaus, meil on tegu Contemporary Solo noored 2 veerand finaaliga. Siin alles kisud tuliseks. Ja muusika! Songs they never scare me fool. Järgmisena palun lavale 290-299. Suur aplaus! I would kill for some company. Palun lavale 302-309. Inimesed ja tantsijad on meil küll siia lavale jõudnud. Aga järgmisena palun lavale numbrid 312-317. Aplaus! Probably with that one girl.
aitäh teile! Järgmine väike grupp on lavale numbrites 318 kuni 324. Palun, 325 kuni 334. Challenge.